Salam 9 Disember 2023, guys. Sekarang saya di Tanjung Aru, kira-kira mau pi tingu sunset ni hari, tapi terlampau banyak orang di sini hari ini sebab cuaca cantik. Mau dekat sudah sunset, sekarang jam 5.40, sunset jam 6.02 minit. Saya sedang stuck jam, mau cari parking di Tanjung Aru Beach. Okey, apa-apa pun kita tengok selepas ini. Let's go. Okey, saya sampai juga di sini. Saya sampai jam 5.52. Dapat parking sana. Jadi saya tunggu sini sampai habis sunset 6.02 minit. Itulah tadi sunset di Tanjung Aru. Kalau kamu nampak tu video, mungkin kamu tidak sadar di Tanjung Aru sebab saya di bahagian paling ujung. Limpas lagi tempat tingu itu kapal terbang sama mendarat, dorang bilang. Sini juga tempat saya buat music video saya yang Saya Mau Couple Sama Kau, Bulika. Okey, itu saja video untuk hari ini. Kita jumpa lagi di video besok. Bye-bye.